Demelza wedi just wneud tyma bach yn well, ond fel arfer... Mint bach I bawb? Beth wedi wneud? Cer lawr I ôl un. Heledd, cer. A dim ond 10 munud wedi 10 yw I? Ie. Ond... A'r ceffelen hoff iawn o'i mint hefyd yn dyn nhw. Ti'n dod â mint fel arfer, os rhaid ati? Dim to. Ar yn hoi nesau, mas I ôl I. Please, ie. Os neud I. Dyma ni. Diwedd y dosbarth. Cysig neu adferch 4 blwydd. Yn adran y ceffylau hela. A dyma'r un dosbarth yn yr adran sydd ddim yn cynnig y qualification I sioe ceffyl y flwyddyn. Fe alwai fe Hoes, Horse of the Year show, maen nhw'n galw fe. Hoes, mae'n rhwyddach I weid yn dyfa. Ond holl bwysig i'r bobl sy'n cystadlu yn yr adran hyn, a mae bob dosbarth ond yr un ni'n gweld tu flaen, ni'n cynnig yr enillydd. Pam dyw'r un tu flaen I ni ddim yn cynnig? Achos bod nhw'n ifanc, ti'n gwybod, chans I gael fynd i'r cylch yn y safon hyn. Wel, mae'r hat I ffwrdd. Ie. Dyma ni, Plas Pennant Demelza yn eiddo I Mrs Val Norbury. Yn mynd ar wobr gynta. Ar ail wobr, Paxford Guardsman yn eiddo I Mr Malcolm Rosser. 3 oedd yn cystadlu yn yr adran yma, a dyma'r rhai ddath yn gynta ac yn ail. I'r caseg neu'r adferch 4 blwydd o'd, tan gyfrwy. Mr. Malcolm Rosser, Paxford Guardsman, ridden by Mr. Malcolm Rosser. Fe ddath yr hat I ffwrdd ac mae'r wobr gynta yn cael ei ddyfarnu I Blas Pennant Demelza yn eiddo I Mrs Val Norbury ac yn dod i'r brig yng nghategori y caseg neu'r adferch 4 blwydd o'd yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth tan gyfrwy.